kai la monatoi havas novajn nomojn. Ni estas etoj aŭ etaj. Eĉ se ni faras nomaĵon, ankaŭ mi devis surmeti ĉi tiun kaskon. Scias kiel la kuniklo nomiĝis Tambutambo? Ĉar ĝi ĉiam tamburadis per sia piedo tiele. Tambu, tambu, tambu. Ne credis ĝin. Eĉ unu vorton. Amor se funda en querer lo que quiere quien desea. Que amor que casto no sea, ni es amor ni puede ser. ¡Muy bien! Cada patrón la cero. Quiero mi libertad. Si tía quiere. ¿Sender en mi casa? ¿Sender en casa? ¿Quién es mío? Mi instigo al futuro. Tavo. Ĉi konsistas el mikronoveloj. Ĝi konsistas el 16 mikronoveloj plus unu pli longa novelo. Parolu parkoveraj se li ja tie en camino a lo que Vidal Lito se sana y el asano de la Ibera Grupo porque ni creo un plue y el asano de Esperanza. Saluto Pedro, saluto Irina, saluto Cani. Ci vi sciatis il congresso? Mi sciategas il congresso. Tio multa da amica e poi, tio multa da barbezzo, le fosse si sponega, cae mi essere tre felice che mi avessi l'opportuno e venici ti vedi. Danko, Daniel.